Livi laNkulunkulu encwadzini yaMatthew chapter number 26 verse 73. Emva kwesikhashana lamadvodza labeme lapho asondzela kuPhetro, efika atsi, "Ngempela nawe ungulomunye wabo, ngisho nekukhuluma kwakho kuyatisho nje." Awu Nkulunkulu, ngicela mane ngikufute ngayo yonke indlela, kwenta kwami, kukhuluma kwami, noma kuhamba kwami, ngisho nangekugcoka kwami, Nkosi, akukukhombe bantfu bangaphiceki, bantfu babone wena. Eyi mntwana sekhaya, kumfuta Kristu ngayo yonke indlela. Petro simbona uyotha njengabo bonke bantfu. Lithi intombatanyana yambona, yathi noma kungathiwa wehlukile lo, ufanana nebafundzi bakhe, ungulomnye wabo. Wezama Petro kuphika, nangu ashintsha tikhundla, ashintsha tindzawo, afuna lenye indzawo. Lithi kwamfananela. Yafika nalenye yathi noma kungathiwa, noma ungashintsha tikhundla, noma ungazama yiphi indlela, ungulomnye wabo wena. Lithi nalapho waphika, nangu azama kuyobhaca. Lithi lamanye amadvodza asamvila phika Petro, athi noma ungaphika akukusidi, wena ufana nabo, ungulomnye wabo. After a little while the bystanders came up and said to Peter, "You certainly are one of them too, for even your accent betrays you, for even your speech betrays you." So ngamane uphike nje, after all, the way you speak gives you away. Mntwana sekhaya, bengicela umane ulwele kufana naKristu ngisho ngayo yonke indlela. Ngiyacela Nkosi, noma ngabe kusiphi isimo, noma ngabe sesihlangana beta nasiphi isimo, asimane Nkosi kwenta kwetfu kukuvete wena, noma ngabe sesikuphi akubonakale wena. Nkulunkulu wami, sita nangumntwana wakho, sita mine Nkosi ekuphileni kwami konke, kumane kukhombe wena, kuvete wena. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasi sinkwa sethu sekuphila nanamhla Babe wethu uNkulunkulu asitekele sona encwadzini yaZakhariya chapter number 2. Ngicela kufundza lo verse number 4 na 5. Uthi yefika kuyo yathi, "Gijima uyowutshela leli jaha uthi iJerusalema itawuba lidolobha lelide tibondza ngenca yebunyenti bebantfu labahlala kuyo nangenca yemfuyo lenyenti lengekhatsi kwayo. Mine matfupha ngiyawuba lubondza lwemlilo loluyawuyitungeleta luyivikele, ngibe inkhatimulo yayo ngekhatsi kwayo, kusho Simakadze." Awu Nkulunkulu wami, ngitowumemetela mntwana sekhaya kutsi noma ngabe tintfo betihliphikile, tintfo betonakele, bekungabonakali lutfo, yonke intfo beyibonakala ingavumi, but nanguNkulunkulu lotsi, "Mine Nkulunkulu sengitawenweba tintfo takho, ngitakwandzisa, ngeke usavimbeka. Lebe sekulahlekile, kuhliphikile, kuyabuya." Awu Nkulunkulu wethu, uyamangalisa. La sifundza khona iJerusalema ihliphikile. Livi laNkulunkulu litsi lo mprofethi wabona timphondvo letine, wabuta kutsi tani letimphondvo. Kwathiwa ngito-ke letimphondvo letahliphita Israyeli, tahliphita Juda neJerusalema, takulahla lemavele kusekutfunjweni. Lapha-ke utsi-ke Nkulunkulu, "Ngimi lotawubuyisa tintfo letihliphikile, ngimi lotawulandza tintfo letonakele." He said to him, "Run, tell the young man, Jerusalem will be a city without walls because of great number of people and animals in it, and I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and I will be its glory within." Eyi mntwana sekhaya, Kubuyela kwalosekulahlekile, kubuyiswa kwalokutfunjiwe, lokwadliwa sikhonyane kuyabuya, lokwathathwa sitha mntwana sekhaya. Angimemetele noma ngabe kwahamba ngamuphi umnyaka, noma ngabe kwahliphikana empilweni yakho, lalela. uNkulunkulu unemandla ekukubuyisa. La ngemuva kuchapter 1 kumenyetelwa indzaba yekubuyela kuJehova, yekubuyisana naNkulunkulu, yekusondzela kuNkulunkulu. Noma ngabe nathunjelwe eBhabhiloni, noma ngabe nalahlelwa kuphi, mina Nkulunkulu ngitawenweba umkhawulo wenu. Uthi lana iJerusalema ingeke isakaleka, nalophethe i-tape measure kuyokala, lophethe kwekukala intsambo yokukala ngeke kusamsida, itawuphela endleleni incamuke ngoba awusavimbeki. Lalela mntwana sekhaya, kude lokutawujama endleleni yethu, tibopho tiyadzabuka, kuchekeka emadvwala, kuvuleka indlela, kukhwesha konke lebe kungemavimbele endleleni yakho, lebe kuvimbela ikusasa impumelelo, kuyakhwesha. Uyamemetela Jehova uthi mine mathupha kutaba ngimi libondza, mine mathupha ngitawuba nawe, ngitawuba nawe. Awu mhlobo wami, angimemetele uNkulunkulu utawuba nathi. I will be your glory, inkhatimulo yami itawuba phakathi kwakho, ngeke usabhekeka, ngeke usavimbeka, kude lotawulwa nawe aphumelele, ngiyi-protection yakho. Mhlobo wami, buyela kuJehova. Akunandzaba tintfo tibonakala betonakele kangakanani, akunandzaba emphilweni kuke kwahliphika kwenta njani, lalela, buyisana naNkulunkulu. NaNkulunkulu lowetsembekile kubuyisa ngisho tonke tintfo letitsetfwe sitha. Uthi kutaba kunengi ngisho tilwane letingekhatsi, lokusho ukuthi ngisho imfuyo, ngisho ini yakho lebeyithethe, ngisho leyo bhizinisi mntwana sekhaya, simemetela i-multiplication levele ekhaya ezulwini lengacondzakali. uNkulunkulu wethu ubuyisa tintfo tetfu namuhla. Babe wetfu longcwele, Babe wetfu lophilako, Babe wetfu lotsembekile, sibuyela kuwe Nkosi, wena Nkulunkulu lowati konke, longehlulwa lutfo. Buyisela lokutsetfwe sitha, lokudliwe sikhonyane, buyisela injabulo Nkosi, buyisela kuphila kithi, sibuyise kuthunjweni Nkulunkulu, usentele umusa egameni likaJesu Kristu. Amen.